Գիւղէն քիչ հեռու, ջաղացքներու մօտ, քով-քովի երկու անձեւ ժայռեր կային։ Գիւղացիներն այդ ժայռերը Աստղկան սայլ կը կոչէին։ Փոքրիկ, շատ փոքրիկ էինք։ Օր մը Աստղկան սայլին քով առուակին եզերքը կը խաղայինք, երբ ծեր ջաղացպանը մեզ իր մօտ կանչեց ու ըսաւ. «Ինձ մօտ եկէք, մանուկներ, ձեզ բաղարջ պիտի տամ։ Եկէք, նստեցէք, ես ձեզ պիտի պատմեմ Աստղկան սայլին հեքիաթը աղուոր»։ Եւ ծեր ջաղացպանը իր հնամաշ գօտիէն ծխամորճ հանեց ու այսպէս պատմեց. Կար ու չկար, ձկնորս մը կար։ Այդ ձկնորսը գիշեր մը լապտերը վառեց, շալկեց իր ուռկանն ու ծովափ իջաւ։ Երկնի վրայ կային լիք աստղեր։ Աստղեր կային ծովուն մէջ։ «Ծովն ինչ խաղաղ է», ըսաւ ձկնորսը ու նաւակ մտաւ։ Նաւակի քթին լապտերը կախեց ու սկսաւ թեւճակներով խոշոր մատեանի մը հին թերթերուն պէս թերթ-թերթ թերթատել էջերը ծովին։ Շատ գնաց թէ քիչ, «Հոս ձուկեր շատ կան», ըսաւ, կանգ առաւ ու ուռկանը ծով նետեց հանդարտ։ Երկար սպասեց ու հեղ մ'ալ տեսնես ուռկանը ծանր դուրս քաշեց ծովէն։ Բա, ի՞նչ տեսնէ, աստղեր, աստղեր, ուռկանին մէջ լեփ-լեցուն աստղեր, աստղերուն կպած մի քանի շաշկլտող կարմիր խեցիներ։ «Աստղերն ի՞նչ ընեմ, ես ձուկ կ'ուզեմ, ձուկ լեցուն ուռկանով, աստղերն ի՞նչ ընեմ», ըսաւ ձկնորսը, տրտմեցաւ ու լուսադէմին ուռկանը լեցուն աստղերը շալկեց, ուղիղ տուն գնաց։ «Հէյ, կնիկ, դուրս եկ, աստղեր եմ բերեր», պոռաց ձկնորսը։ «Էհ, ինչ քոռ բախտ։ Ուռկանը նետեցի, աստղեր դուրս եկան։ Աստղերն ի՞նչ ընեմ»։ Կինը արթնացաւ ու դուռը բացաւ։ Բեռը աստղերուն ուսէն վար առաւ։ «Օ, ինչ աղուոր են։ Օ, ինչ փայլփլուն»։ Ձկնորսին կինը ըսաւ ու խնդաց, խնդաց ու պարեց, ցատկեց ու էրկան վզին փաթթուեց։ Հափ-հափ համբուրեց։ «Օ, ինչ աղուոր են։ Ես ձուկն ի՞նչ ընեմ», ըսաւ ու մէկ-մէկ վեր առաւ աստղերն, իր վզին կապեց, զոյգ ականջներուն զոյգ օղեր շինեց, մատներուն անցուց ու հատ մ'ալ այծին կոտոշէն կախեց։ Յաջորդ առաւօտ կանուխ ձկնորսը աստղերու դէզ մը իր սայլին մէջ լեցուց ու դուրս հանեց փողոց, ծախելու համար։ «Աստղեր, հա, աստղեր, շատ աժան աստղեր»։ Փողոցէ փողոց պոռաց ձկնորսը։ Գիւղացիները դռներնին բացին, ձկնորսի ձայնին ականջ ծռեցին։ Գիւղացի կիներ ձկնորսը իրենց տուն կանչեցին։ «Հէյ, ձկնորս աղբար, ինձ աստղեր կու տա՞ս։ Հէյ, ձկնորս աղբար, տես ինչ աղուոր եմ։ Ես հոս մինակ եմ։ Եկուր, ներս եկուր։ Այ, ձկնորս աղբար, ես դրամ չունիմ։ Ինձ աստղեր կու տա՞ս», աղերսեցին այն կիները, որոնք դրամ չունէին։ Ձկնորսը կու տար, ով որ դրամ տար։ Կառապանն առաւ զոյգ ձիերուն ճակատներէն զոյգ աստղեր կախեց։ Ռենչպերն առաւ իր ժիր եզներուն վիզերէն կապեց։ Պառաւն իր կովին կռնակին փակցուց։ Առին, շատ առին, կիները առին, չանչուլ կախեցին, մինչեւ կօշիկնուն վրայ շարեցին։ Ձկնորսը կու տար, ով որ դրամ տար։ «Աստղեր, հա, աստղեր, շատ աժան աստղեր»։ Գեղին մէկ ծայրը խարխուլ տան մը մէջ այն հին օրերուն կ'ապրէր մենուճար խեղճ բանաստեղծ մը։ Գիւղացիք անոր Աշուղ կ'ըսէին։ Աղքատ Աշուղը տան պատէն կախած իր կիթառէն զատ ալ ոչինչ ունէր։ Աշուղը լսեց ձկնորսին ձայնը։ Իր սազը առաւ, դուրս ելաւ դռնէն։ Փոքրիկ սայլի մը վրայ տեսաւ աստղերու դէզ մը, երկնքի աստղեր, վերէն վար իջած իրական աստղեր, որ խեղճ Աշուղը մերկ ու անօթի, հեռաւոր աստղեր միշտ երազելով միայն ապրած էր։ Իր սազը ձեռքին Աշուղն աղերսեց. «Այ ձկնորս աղբար, քեզ լաւ երգ կ'երգեմ, ինձ աստղ մը կու տա՞ս»։ «Չէ, չեմ տար»։ Այ ձկնորս աղբար, սայլդ ես քաշեմ, ես դրամ չունիմ, ինձ աստղ մը կու տա՞ս։ Չէ, չեմ տար, ըսի։ Այ ձկնորս աղբար, իմ կեանքը քեզի, իմ սազը քեզի, ինձ աստղ մը կու տա՞ս։ Չէ, չեմ տար, ըսի, ես սազն ի՞նչ ընեմ։ Ու խեղճ աշուղը սայլին ետեւէն գնաց ու գնաց։ Ոտքերը բոպիկ, յոգնած, քրտնած, սազն անութին տակ, սայլին ետեւէն գնաց ու գնաց։ Ձկնորսն իր սայլով գիւղէն դուրս ելաւ, ուրիշ գիւղ մտաւ, անցաւ այգիներ, կամուրջներ անցաւ, աստղերը ծախեց թէ ջորեպանին եւ թէ ռենչպերին։ Մի քանի աստղեր հազիւ մնացին։ Այ ձկնորս աղբար, թող բռնեմ աստղ մը, ձեռքիս մէջ առնեմ։ Միշտ կ'աղերսէր աշուղը յոգնած։ Երեկոյ էր, արեւմարին ձկնորս ու աշուղ գիւղ շտկուեցան։ Մէյ մըն ալ տեսնես, մութ ջաղացքներէն մեծ հով մը փրթաւ ու արագ-արագ գիւղին մէջ դարձաւ։ Հատ-հատ հաւաքեց աստղերը բոլոր, կովին կռնակէն, ձիուն ճակատէն, կիներու սեփ-սեւ վարսերուն մէջէն, բուխերիկներէն, պատուհաններէն ու բաց մնացած դռներու մէջէն աստղերն հովին հետ դէպի երկինք թռան։ Հոն ամէն մէկ աստղ իր տեղ թառեցաւ։ Հէյ, շարժ ելաւ, շարժ, իմացա՞ք, մեր տունը ամբողջին սարսռեցաւ։ Գիւղացիները ելան շփոթած իրարու ձայն տուին։ Ույ, ույ, աստղերս առին, առին, ո՞ւր տարին։ Վայ այն ձկնորսին, վայ այն կախարդին։ Եւ խելագարներու պէս գիւղացիները չորս կողմ ինկան ու փնտռեցին ձկնորսը կախարդ։ Հէյ, լծվոր, հէյ, ջրվոր, ձկնորսը տեսա՞ք։ Ա, տեսայ, ձկնորսը կամուրջէն կ'անցնէր, աստղեր կը ծախէր ու խրն ալ անոր ետեւ կը վազէր։ Հա, հա, տեսայ ձկնորսը, ջաղացքներուն մօտ, աստղեր ծախէր ու գիւղ կը դառնար։ Այս ճամբուն վրայ, փոքրիկ մանուկներ, այն կապոյտ հովը փոթորիկ դարձաւ։ Փոթորիկը գնաց ձկնորսին սայլին վրայէն անցաւ, մնացած մի քանի աստղերը առաւ ու երկինք տարաւ։ Է, ինչ փոթորիկ։ Կայծակի մը պէս կայծ տուաւ, շանթեց։ Ձկնորսը այրող հոսանք մը զգաց, ցնցուեցաւ, սեւցաւ։ Գիւղացիներն եկան։ Հունա այդ առուակին քով ձկնորսն իր սայլին հետ քար արձան գտան։ Աշուղն ալ ըսես փոթորկին հետ ափուչիկ եղաւ։ Աստղերն աշուղին զոյգ թեւեր տուին, առին վեր տարին, վեր տարին, իրենց խաղընկեր ըրին։